Jungle. Cang Idin, udah belum? Lama amat ih. Ampun dah. Aduh, mana lagi ni? Ah, nggak ada lagi. Bang Hari, nggak ada. Bang Sundel, mana lagi ni dah? Paling ini, menjelongjong hari ini. Ya, yang ada biji korma ini dua, mana mengkel-mengkel. Aduh. Aduh. Assalamualaikum. Cipen gak ada yang nyautin. Waalaikumsalam. Polia. Iya, ada Pak Eri. Iya, duduk. Ngapain, Pok? Biasa. Polia sini ngapain? Itu mau ngeliat-liatin layangan anak saya putus. Jailah, layangan putus saya pakai kacang idin. J, itu mah layangan bagus. Di mari nggak ada yang punya. Layangan apaan emang? Layangan toli-toli. Toli-toli mah bukannya tukang papeda yang suka ngidar. Oh, yo, Eri banyak ngomong. Terus Pak Eri kemarin mau ngapain? Nah, mau ngeliatin Ngeliatin teriskaan saya mati-matian melulu, mau nanya kacang idin. Buset. Ngeliatin teriskaan di Cang Idin. Nah, di tukang servis, bukannya ke dukun. Kan dia mah serba bisa. Serba bisa sih, serba bisa. Ampun dah, Pak Eri. Assalamualaikum. Aduh, aduh. Waalaikumsalam. Aduh, Pok. Kenapa lagi? Aduh, ini Pok, bibir saya tahu nih, aduh, bangun tidur. Bisa bengkak begini. Aduh. Aduh. Ci, iya, sampai tebal begitu sih, di seksian begitu. Ih. Lihat ya, Pok. Itu mah bibir lu dikencingin kecoa kali. Buset, parah amat, Po. Emang bibir saya jamban apa dikencing kecoa? Aduh, kagak ada lagi dicari-cariin ke bingkal di mana tahu itu. Aduh, sabar ya pasien tercinta, sabar ya, sabar. Pincang mau beli minyak dulu nih lah, warung lah. Sabar, bentar ya, bentaran. Deh, Cang Idin, layangan anak saya bagaimana? Udah gampang, Po, ntar. Cinta. Lihat. Teriskaan anak saya gimana? Ya ini simpo teriskan, udah. Itu mah. Ini Cang ntar, ini bibir saya mana ini? Ini lagi recetin bibir. Itu bibir lu yang nemprak, nempel. Ih, maksud saya bibir saya gimana ini? Bos bengkak begini. Ya udah aduh. gampang itu mah ntar, boleh lihat. Aduh. Udah gampang bibir lu mah, teriskaan gua beres, gua teriska bibir lu. Buset, parah bener. Ya, beneran nih. Anterin nggak deh? Anterin kemana ini, Ci? Panas-panas begini juga. Udah, mau nggak lu anterin gua? Ya udah, ayo naik tuh. Kalian nggak mau gua. Bikin gelut lu perut lu. Cah, galak jasa, dukun santet. Pelan-pelan bawanya. Mana Belum. nih, cocok kaki gua. Aduh. Aduh, udah. Susah orang dulu mah. Pegangan ternyecleng. Ini Oh, hati-hati. receh toyo. Masya Allah, ini gua mah. Weh, Cang Idin, buset, emang sebenarnya kita mau kemana ini? Ya udah capek begini saya. Ya ilah, jamaknya Dede minta anterin gua. Ye. Iya, atuh dari tadi muter-muter Ya, doang. Atuh ini mah stadion, tempat orang olahraga. Emang Cang Idin Apaan? mau jogging? Apa jogging? Iya, stadion, tempat orang main bola. Ci, kan kemari-mari gua. Ah, Cang Idin di mana Aduh. emang tempatnya? Udah, udah. Balik aja. Salah berarti gua. Sep jasa, aki-aki Aduh. sih. Duh. Udah, ayo pulang. Oh, buat kaki. Weh, Cang Idin, emang ini kita sebenarnya mau kemana? Ye, gua mau beli menyan ini. Masya Allah, beli Ye. menyan aja kemana ini? Jauh Udah jasa. aja. Udah panas Recet begini. Ayo lu. Ih. Terus belinya di mana ini? Ini di mari nih. Ini mahal Pak Cang Idin. Iya, ini warung nih kata gua inget gua nih warung itu tuh warungnya itu. Itu mah bukannya warung Cang Idin, itu mah Alfa. Iya, orang seinget gua ini yang kata temen gua Haji Alfa. Atau masa beli menyan naik ke Alfa? Udah aja. Ya udah. Banyak ngomong gak. Aduh. Lah, Ya aki aneh jasa beli menyan di Alfa. recet ayo no. Awas. Aduh, anak. Kira-kira, Udah, Cang lah. Saya nunggu sini lah. Udah, Cang aja masuk lah. Mau ikut nggak masuk? Udah, Cang aja lah. Agak aneh sih. Eh. Aki-aki gua mah. Udah, nggak mau masuk Gimana lah. naik ke Alfa? Awas lu nya ribet. Tuh gua mau belangka susah itu. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Ini mana pintunya ini? J, kan tarik. Aduh, gua nggak bawa tali lagi, tarik. Gimana ya? Pintunya ya? Ye, tarik. Coba gua tarik dah. Ye, iya melongo. Tuh, buka sendal lah. Duh, dingin amat ini ya. Kan warung dingin ini. Po, mau nanya Po. Beli menyan sepelongkor. Ji, menyan. Di sini mah nggak ada menyan, Bang. Nggak ada apanya, Po. Menyan ada. Ini saya ingat saya nih di warung ini nih. Warung aja Alfa. Menyan ada nggak ada. Udah, saya yang cari sendiri Po lah. Mana menyan? Ada yang beginian doang. Di, kan apaan ini babari saya banyak amat. Di, aduh. J, gua belok kemana ini ya? Kere apa kanan ya? Loh, kere lah. J, mana menyan ini? Makanan dulu. Beberes aja ini. Yo, makanan mah berjejer. Kue tepes sama kue dongkal mah nggak ada ini. Menyan nggak ada, lagi nyelipnya di mana ini? Aduh, makanan mulu. Lagi ini apa ini lagi? Cih. Aduh. Nggak ketemu lagi menyan ya. Aduh, mana makanan mulu ini? Aduh. Aduh. Aduh, ya ada si empok lah itu beneran nih. Aduh, Pok. Pok, mau nanya, Pok. Menyan mana, Pok ya? Hah, apaan? Menyan? Ci, di mari mana ada menyan? Aki-aki, maksud. Ye, si Empok. Paling ada menyan di sini. Emang menyan kayak gimana menyan? Itu tuh yang ngebul-ngebul. Ji. Yang ngebul-ngebul, Pok. Apa yang ngebul-ngebul? Aduh, bingung juga ya. Aduh. Nanya orang yang nggak tahu. Aduh, aduh, ya udah Pok lah. Makasih Pok lah. Aduh, ngomong-ngomong, gue lewat mana nih? Ketelimbang ini gue jalan ini. Ini kali. Ji, yang gila kali masuk kemari. Ih, ayo langsung. Ji, gue lewat mana ya tadi ya? Perasaan lewat sini, kan gue jadi ketelimbang begini. Aduh, lewat mana ini? Ji, lewat sini kan ini. Ji, tapi bukan. Lain sama yang gue lewatin tadi. Ji, lewat mana ya? Aduh, ini kali ini. Ji, jalan ke sini bukan. Aduh, sini kali ini. Ji, bukan juga. Aduh, Dedek, gimana ini? Gue ketelimbang begini. Aduh, aduh, mana gue nyeker, mana dingin lagi, aduh. Cih, kayak gue kenal. Hah, kok tidak ada? Gue liat, buset, ngapain lu bantet di sini? Gua nganterin Cang Idin. Cang Ngapain? Beli apa? Tahu no Cang Idin. Duh, gua suruh nganterin dia. Mana beli menyan. Ini lu lagi berdua ngapain? Ya, gua mangsip, aparat, bebas mau ngapain Weh, juga. Cang Idin tinggalin ke dalam, gua ngeliat dulu Cang Idin nih. Lu mah jadi parkirannya situ tuh, motor gua jagain. Motor bolong utangnya belagu. Oh, tarik nih. Gua mah kagak bisa nih maksudnya. Pok, ngeliat aki-aki ngeliat mari. Oh, aki-aki. No, tadi ke sono, no. Makasih ya, Pok. Oh, udah, yuk. Cih, ini Cang Idin kemana ini? Cit? Udah, cariin, Lip, Lip, cari, Lip. Mana Cang Idin ini? Waduh, Cang Idin kedenger. Cit, tuh. Saya Cang Idin, kira-kira, buset, kelengeran di Alfamart. Aduh, pegel aya, aki-aki. Aduh.